Asibona amehlo Thixo enkosi moya ingcwele uyabona Thixo andikwa ndithethe yenza konke Thixo wami njengoba Nkosi sowusityhilile in Jesus name amen. Asiqaphe bangcwele ngigqiba kufonelwa ngumfundisi umfeketho njengoba ndisuka eRustenburg phaya eRustenburg basebenza kakhulu intaba zabo zintathu xa bephuma ententeni every day kuyo entabeni eyona nkonzo abadlisa ngayo inkonzo yenhlambuluko. Ngithanda indlela abayenza ngayo ke phaya enhlambuluko kufundwa iziscriptures eziqela ndiyacima ziphako 7 xa kugqitywa ke kuhlanjululwa ngoJacob chapter 5 xelani is pause then emveni banidibene phaya bayasplita into twos omnye axelele omnye kubuye kugqitywe kuhlanjulukiwe. Imfundiso ke endifundise uHamba Vangeli nami ndiqhuba ngolo hlobo njengoba sisezintenteni into enziba ibe ngathi sinomahluko kuni siyayiphila bangcwele thina inhlambululo asiyenze ngohlobo nenza ngalapha ecaweni ngoba ke icawe icawe nizawuxaka uba abantu banandi badlisa ntoni bekufana uba ibandla linje ngoku. This time next year kobe kufika abantu abaninzi ne ngelixesha by this time next year kobe kufe abantu abaninzi. Maniqale ke ndidlulise lamazwi athethwe kumntwana kaThixo engazumbiza ngagama kodwa ke malunga neteam le endihamba nayo kuxelelwa nina ke bangcwele nirhalele le message abantu balapha ebandleni nabantu abangekho bandleni abasihambelayo bayivele message zoyifunda because sendiyihlolile iyo ize ngomnye ke we-members zele team ndihamba nayo kuHamba Vangeli ifumaneke izolo yayizolo ithi inhliziyo yami ikubo uHamba Vangeli ke lowo hayi abekho bhetele ndifake izinto ezinkulu kubo yiyo lento ndisithi abekho ngcono izizwe zilindile lento ndiyibeke kubo liphelile ixesha khawulezani hambisani inhliziyo yami ebantwini ixesha liphelile hambani ngespeed esikhulu mabakhawulezise bahambise inhliziyo yami kubo ndibanikile mabakhawulezise ixesha lokudlala liphelile mna ndiza kamsinya mna andinaxesha liphelile andithanga abangcono andithanga abalungile ndibeke inhliziyo yami kubo mabahambe balindiwe ezizweni ndibakhethile abandikhethanga ndibakhethe ngokwami bahambise endikubeke kubo alisekho ixesha liphelile hambani Hamba Vangeli nihambise izindaba ndinike zona ezothando ezoxolo ayizezenu zezehlabathi ezindaba zihambiseni izezothando zezobunye ixesha ndinalo andithanga ningcono kunabanye kodwa ndinika lenhliziyo yami ndinikhethile lo msebenzi ndinikile wona
usebenzeni baba asibhala amehlo bangcwele Thixo awuqale ukuthetha kanje kule team ndiyazi ba Thixo umchasi Kristu njengoba Thixo simana ukuthetha nayo Nkosi kwelakhe icala uyalwa nale team nalomsebenzi Thixo eswenzele igama lakho Kalvarisha Thixo umntwana wakho ozikhile kuye wathetha ngaye Kalvarisha mona le team Thixo wami ofuna ukubaleka ngesantya ngayo ngexesha elinje Thixo wami bancedeke somandla balwele kuba Nkosi indawo sihamba kuzo asihambi ngamandla wethu zihoho kunathi grace yakho somandla bayinasishiyi ndiyanikela Thixo wami ngomzimba wami ndiyanikela Thixo wami ngesiqu sami okuhamba nabantwana Thixo wami endleleni Nkosi uzosincede kudala Thixo abathise begcayisela kule team sisida Thixo ngenxa igrace yakho sithe Nkosi Thixo bawusathetha apho Nkosi senze kakuhle khona sixolele kwasoba inhliziyo zethu kusebenzeni zonke isiyale somandla ngenxa yalo to othethe ngayo umntwana wakho Thixo wami in Jesus name amen ngibonwa ngumfundisi Mfeketho bese entabeni namhlanje ndixhome izandla ndilila uthi ke akazange bazinyembezi zovuyo okanye ndinenhluku then uyafuna ke this afternoon ufuna ukuqonda ba yintoni le ingaba hleze kukhona into endonwabisileyo cause inyembezi zimbini kanti umfana Mfeketho ndiyabulela cause inhliziyo yami before ndithethe bandleni sele ikhilwe kuwe bazalwana andazi bani kamthini umuntu senifuna le ntshumayelo izihambe andazi bangcwele ba ndingamthini umuntu andazi ba ndingenza kanjani ukuze abantu bazi okokuba nguThixo lothetha ngam kodwa ke uthe xa indixolisa uThixo wathi ndifundele nina kuba lento yenzekayo ayiqali ngale generation ndawufunda ke ilizwi uqala ndibe sendithetha lento esenhlizweni yami ngicela wonke umuntu lapha bangcwele aze abe kulento endikuyo inhliziyo yami ekho buhlungu kancinci andenzi ongakwanto kwami konwatyiwe kwami bahamba ibirthday kaNkosikazi namhlanje konwatyiwe ke kwami ngezela uba angathi umuntu Nkosi yami uyakwenzeka intoni kwaMadikiza kwami konwatyiwe namhlanje but mna to be specific I am not happy west namhlanje khange ndivuke ke ndiyavuka ngonzapha kuni oko ndisebhedini ndizama ukucinga bathiko ndingathetha kanjani kwaba bantu but kwakhona into ethi manje sikhwebule mna ndithethe noba andivuwanga zingamnanto ezawuthi xa kwenzeka lento ndibe buhlungu ndiyikhupha but ke uThixo ngondizoza apha kuni undikhumbuza ngelizwi elikwincwadi kaMateyu chapter 24 kwisihloko esithi Phaphani Matthew 24 isihloko sithi Phaphani ku verse 36 isihloko sithi Phaphani kuzekeliswa ke bangcwele apha ekubuyeni kukaYesu bengingakayazi le ndiyifundayo but as ndifunda le rema word ingcwele sisichithe gqiba kusinikwa ngoku into echaza uba uThixo userious noba abantu bayadlala masiyene ke Phaphani sendisho kune ke ngoku ndithini Phaphani bazalwane
ibandla ekuthiwa yiChrist body lanethamsanqa ibandla kodwa alayibona. Akunamsebenzi ke, akukho migudu ndingayenzanga. Ngendlela bangcwele ekuxhesheke ngayo bekungamele babantu babanjwa ingqele, babanjwa imvula, babanjwa nayintoni na ngangendlela ekuzawuba yiyo. But ndihlamba izandla zam ngoku, wherever I am, I'm just washing my hands because ndifuna uThixo andibone ukuba ndiyenzile imigudu yokunihlangula kwasala ingqondo esidabhona engenawujikwa ndimi kaThixo. But makandive uThixo ba lento andivisa yona ndiyayidlulisa kunoba ifike kuna yenza change. But mna for one, as long ndidlulisile, because noba ndiya eMonti andisakwazi ukushumayela ngoku ebantwini efuna ndiqale ekuqaleni isiprofeto. Ndiyalimala bendisemanfre ndizotisha ngalento esikwentoni heritage. Wathi umoya ingcwele xa ndiqala ukungena pha, what is prophet? Tell them about this prophet. Abefundisi baseMonti bebephaya for the first time about this prophet. Yabuhlungu inhliziyo yami. Kusemanfre kusekhaya pha. Abantu abaninzi bephaya for the first time bebe khuphe amehlo bayothuka ukuba kunomuntu owatyhilelwa ngale ndlela. Bayothuka e-Eastern Cape apha. Ndizibuze uba bekutheni na nina ningenzi nako. Bathi abantu bakaThixo bangayivi into eniyiva every day. You know bangcwele, if ningava inhliziyo kaThixo, uThixo akamthatha umuntu abe mnye nje amvise inhliziyo yakhe xa isibuhlungu, athathe ubuhlungu bakhe abufake enhliziyweni yakho. Ukuba unga-enjoy ukudlana, you don't even enjoy ukutya. Isephile bangcwele ninayo ipicture kaThixo. Ningabantu phaka. Isephile bangcwele uThixo akanivise inhliziyo yakhe when you feel the heart of God. Ekuvisa xa esehlungwini hayi onwabile. That's what I'm feeling. Ndive banjonga abantu benosizi. Masiqale ngesifundo. Ndizokhupha inhlungu yami nje futhi ndikhupha kuni andilwi nani, but there is nowhere else engingayikhupha khona because akukho apho ngaya khona abangcwele. Ndivaliwe ngabefundisi ezinkonzweni zabo. Akukho umuntu onomdla, bayazifumana ilanto zami, ivideo zami bayazibona, bayibukele nje lento engiyenzayo. Akukho umuntu ekufika nto uba kutheza lesicele lo muntu apha Assemblies of God this weekend bebenezibhadlana nase-convention. Ndilapha ecakwabo bayazibukela into zami phansi bonke. Akukho umuntu othi makasesession nobinye ucebela Madikiza kuba kufushana akazuza ngepetrol yakhe yosizomlanda okanye akazubiza mali. Iphela iconvention Assemblies of God bangcwele ibandla lam endiphuma kulo apha ekhwezi. Kube nzima bekhona umzalwane omnye othi akesiva lento uThixo ayithume uMadikiza ene back to God phakathi. Bake bakhweletiswe ukuba lento ine back to God phakathi. Iphele iconvention. Ndifuna umuntu because alezokumchaza igama because amazembo lazoyivalela befuna yive futhi. Uthi mfundisi, I nearly cried xa sivala iconvention kungamenshilanga kwanto ngesiprofeto esi-affecta wonke umuntu ose-South Africa. Akunamsebenziki kodwa hleze xa sebenogume ebonwa ngamehlo
bazondikhumbula bemkana amanzi. It will be too late by then. I ndiyabashwabulela. No. Andinamdla wokuba kube khona omnye umuntu ofayo. If I were to protect, bendingafuni omnye umuntu ozofa, but andikwazi bangcwele uThixo ngethamsanqa lento uyiveze ngomuntu ongakhange wayifihla, so that xa bebuza kuThixo uba bekutheni kaloku kusiqubula, athi uThixo benifuna ndize ngabani na ukuze nive. Phaphani, kodwa akukho bani owaziyo lo mhla nelo lixa. Azazi nezithunywa zamazulu, nguBawo yedwa. Ke kaloku njengokuba ibinjalo imihla kaNowa, koba njalo nokufika konyana womntu. Kuba njengokuba babesithi ngemihla ebengaphambi konogume, badle, basele, bazeke, bendise, kwada kwayimini awangena ngayo emkhombeni uNowa, bengaqondanga wada wafika unogume, wabakhukhulisa bonke, koba njalo nokufika konyana womntu. Make singayisi kunyana womntu, sise kulonogumbe esikuwo. Bazalwane, ngecawe, in fact, ngomgqibelo ndisuka ekhaya njengoba ndiyoshumayela eManfre, ndiqala edolophini eManfre, ndibona into endingazange ndayibona oko ndaba seManfre kusekhaya kolacala. Aphetha kwendlela akunxelelwanga uba makube kuhle, abancamisane ukuba makuthandwe abantu. Aphetha kwendlela nguwe obalekisa amehlo ngokoyika uba Nkosi yam yinto lenoko elihlaza. Aphetha kwendlela kuncamiswana, ubona uba ayingomncamiswano nje, sebe kwenye imo. Aphetha kunxiliwe, ndathi fanele kuseManfre. Xa usuka eManfre udlula Qumbu, ndiyafika kuQumbu kuseso, kunemoto zabafana ezibekwe apha ezantsi, kukhompyuthwa apha etheni, kunzima sihambe thina, kudlalwa ngezinto ezidlalwayo, ibhiya zikhothwe phezulu, zinamantombazana avele ngaphandle. Ndathi hayi yinba kuQumbu. Ndafika apha ententeni, andabe saya ndawo. After church, njengoba ndingabonanga nto eMthatha, wathi uThixo yidolophu yesithathu ke ngoku izobona eMthatha. Into ebika-Pick and Pay izolo, ndiyona nabantwana bam ekuchebeni, ibe ngathi ndiseSodom naseGomora. Andimlibali usisi obenxibe ithayithi yodwa, imilile intombi, idroyishwe kwade kwadroyishwa nendawo ekumele uba iyafihlwa umntu ongusisi, ibonakala ukuthi uba nansi yake laa ndawo. Wonke umntu oyindoda amehlo wakhe ebepha nawam. Ndaziva ii-comments zabafana uba ayingokuyekwa lo, and aqonda uba ngaba angahlwelwa lo bazomreyipha. Umile kakuhle umntu, yonke into ikhona, izinto ezilapha emqolo, mhle usisi, kodwa unxibe ithayithi yodwa, yamkhupha, yamzoba, yazoba nendawo ke ekuthiwa ayimele kubonwa xa umntu enxibile. Andonela ukubona apho, ndazobona ke ngoku xa ndijike ekoneni, bendiqala nokode ndibabone bencamisana red-handedly, abantu besini esifanayo, kungasafihlwa nto. Ndabona uba ngoku hayi yiSodom le, it was yesterday. Bona xa le nto ingamasikizi kum ndingumntu, kubeke
lapho kuthini umhla we-24 kaSeptember Saturday ibingumhla wenkcubeko ndithi wamagugu wamasiko ngumhla endiwuhlonipha kakhulu njengomuntu oyithandayo iculture yakhe kodwa ikhona into eyenzekileyo kule weekend esisuka kuyo kwela kwamoya and ayikho ncinci inkulu then ke ngoku i-weekend yokugqibela kaSeptember yilesiya kuyo imigidi kaSeptember yokugqibela yale veki siya kuyo kodwa kube nzima ukuphefumula kuThixo kule weekend sisuka kuyo ngenxa yamadini ebemaninzi kakhulu throughout South Africa kutargetwe lo mhla we-24 ininzi idamage eyenzekileyo ku-24 kaSeptember ka-2022 enganoba sarepherisheka at all. Then kule weekend esiya kuyo ngama-finals zi-finals kule weekend esiya kuyo because yokugqibela eminye imigidi engaqhutywanga kule weekend esuka kuyo ilinde le weekend esiya kuyo yokugqibela kaSeptember. Then ziveke ezimbini ke abangcwele ezi uThixo ukuphefumula kwakhe emhlabeni eSouth Africa kulizothe ngenxa yamadini abemaninzi kakhulu kusenziwa izinto zamagqirha kusenziwa izinto zesintu. Ndifuna ukunixelela inyaniso uMadikiza akekho anti-culture. uMadikiza ngumuntu wenkcubeko, ngumuntu oyithandayo iculture yomuntu ontsundu ngokukodwa uhlanga olwendikulo amaXhosa. Nawukhumbula komnye uSeptember apha ebandleni ndathi umSuthu manganxebeza kokwawo, impondo linxebeza kokwalo, umXhosa anxebeza kokwalo, kutsolo eholwe elatokeni eholweni kulo nyaka sinxibe ngokwantoni ngokwe-tribes zethu. Safaka umfazi omnyama, safaka imbube, safaka izicathamiya, safaka yonke into yeculture yethu. Uba bendingumuntu o-anti-culture bendingeke ebandleni ndivulele eziyaziyo kanti ndiyichasile iculture yami as a sign ukuba andiyichasanga iculture. Ebandleni sithi sine-day yokunxiba ngokwesintu but kulo nyaka ndiyivalile loo nto, ndiyayiphinda ndiyivale ngabomu loo nto ndenzela abantu bangandi-misinterpret, bangandi-misunderstand, bangenzi misconception ngam, bazocinga uba bayandazi bengandazi. Hleze namhlanje ndizawuthetha kuphela sithandazeni godukwe, kodwa hleze inhlungu yam omnye wenu noma mnye uzoyifilisha into efilishwa yile ndoda yakwaMadikiza, ngomuntu omntsundu, ngomuntu omnyama, ngom-Afrika, ngokukodwa ngaleya kuthi ke itribe, ination, amaXhosa. Ndifuneka ndithethe le nto indim because if you don't define yourself, people will define who you are by the way they understand ingenguwe.
lo nyaka ke sathi kasigqiba kwenza lamagugu umsuthu esobusuthu impondo umxhosa umzulu ndakhwela epulpit satshintsha ikhasi sangena apho kwisalvation indlela awehla ngayo uThixo ukubonisa uba uThixo akathasanga culture yethu akathasanga nkcubeko yethu uThixo uyasithanda uThixo xa siveza indalo yomuntu ongumxhosa ngohlobo uThixo umxhosa amthanda ngayo nompondo nomzulu njalo njalo kodwa nansi into endingeke ndicompromise ngayo neyenza ndibe allergic this year kwisinxibo sakwantu nansi esintwini okanye kweyami indawo xa kugwazwe umuntu elimaze omnye ngemela ngebhozo ngomkhonto nakantonina alixoxwa kuleya kuthi indawo elotyala enkundleni yaselalini liyadlula kuthiwe lelasedolophini lelikamantshi kunjalo kuyamelana okwesibili ulalali yakuthi kuke kwaxabana ifamilies ezithile kwezamfazwe abantu abasuka nazo eGoli sigcwelezele phi emakhaya yenzeka before iChristmas Lord kwakutyadidi begazi phayilali akwafa mntu noko inkosi yendawo yathi makungabikho madini ziyunguma zenziwayo kuba igazi lichitheke kakhulu emhlabeni wakhe wonke umuntu ezokwenza umgidi neziyunguma up to iChristmas kwaba ngathi enkanini yethu ayiboDisemba ngenxa abantu kwakuhlonishwa ngokwemvelo igazi kwaXhosa igazi kwantu liyahlonishwa xa lichitheke kakhulu niyaba nami all right nge-31st kaDisemba xa si-cross over to 2022 ndenze iblanda uthi uThixo xa si-cross over from 11:30 ze kungabhiyozwa kuncinwe kugcunywe abantu abakwazi ukukhala benze isililo nesimbonono ngenxa yonyaka esiya kuyo wegazi ongu-2022 then yabona sometimes xa ungakhange wahoya izinto zexesha ndinikwe apha ndishumayele then ndibile ndicele umhlobo wam uApostle Phama angene emveni kwam ndiyotshintsha eSouthernwood xa ndibuya sekuzobetha ela xesha ndingamtiphisanga unkosikazi it was my failure nifike sebeqhuba kube nzima ukustopisha the man of God or a program sebeqhuba because yoba ngathi we are not organized ndithi mandifenda mthanyana kunomntwana ekuthiwa nguthandazile apha ebandleni omane bakhona ngabikho wenza training yokufundisa eMaritzburg ungumntwana uthi kwabesebenza kakhulu kwiprofesi wandichwetha elila egcuma ethi uThixo uyenzele ntoni lento okokuba kuthi kuzoba ngunyaka ombi kanje ophala igazi nidlobe nibhiyoze nixhwayite ngokufanayo neminye iminyaka kodwa nisazi ba ngonyaka wegazi kwafuneka ndiye kuThixo ndicela uxolo ndabuya ndeza kuni ndathi ndiyaxolisa ndibe wrong ukuba xa kuqhawula unyaka kunyaka ka-2021 to 2022 bekumele uba kuye kwenziwa i-worshiping songs kwasisimbonono so that uThixo enze inceba but
uThixo oqolo wandixolela niyama nam ndiyaqonda uba ngeke ndiphinde ndenze imistake yesibini ndikhulule ibandla libhiyoze ngalo September. Hence ndithe nxibani ezirhwexayo kulo September, yibani ngabazilileyo noba nizilanga siswini, kodwa isizwe sinxunguphele igazi eliphalele kulo nyaka. Zange naphina igazi eSouth Africa liphalale ngale ndlela eliphalale ngayo this year. Yenza loo nto ngathi ke makunganxitywa kwanto embeje yeculture as if iminyaka iyafana sonwabile njenganyakenye ekubeni singcwabe kangaka. Ngenxa yeso sizathu ke ndavala wonke umuntu okhonza phantsi kweChrist body iUnity Church endiyikhokhelayo uba makunganxitywa isintu, masohluke singanxibi isintu as if siyabhiyoza sonwabile sikhuluma ncile phezu kwegazi lama-Afrika eliphalale kangaka elisaphalalayo phofu. Ndathi uma ngaba bendingumuntu onegama ngendi-advise isifundisi throughout uba make kuzilwe kungabikho mbeje umuntu ongumKrestu isuke ibe ngaba benkolo yemveli kuba asinobajika yimveli nenkolo yabo bona uba akukho nto singayijika singamaKrestu. But amaKrestu wona uba bekuthiwa umoya sisensitive bemele uba asibonakalisanga kudloba, kuchulumanca, konwaba kwimeko yegazi elingaka in our country, our beloved country South Africa, if siyayithanda. I believe ke abahlobo bami abangabefundisi abaclose kum njengoPhama uApostle Phama aba ndiye ndabaxelela nangoba bendigoli benganxitywanga to kwaThatu Phama culture because sizilile noma sizilanga siswini, kodwa uThixo uyazibona inhliziyo zethu uba asonwabanga ngale bloodshed iqhubekayo. Amba nam iposition yam ithini? Ithi iposition yam ngenxa yolahlekiso kukhangeleka ngathi thina amaKrestu okanye mna Madikiza ndilwa nemveli. Kukhangeleka ngathi mna ndilwa nantoni nemveli nobuthina bemveli. Hayi, mandilungise nani if bendingayiqondi uba yintoni le ebanga ndibe kanye stubborn kule nto yesinxibo, ingakumbi ke ngeli xesha. Bazalwana, amaXhosa, amaZulu, andizungena deep kubeSuthu, andihlalanga nawo. I-challenge kaThixo not kaMadikiza, i-challenge kaThixo inye iculture yethu kwasendulo ibingenanto yakwenza nokunqula izinyanya. Yiyo lento efika ibe nenhlaluthe kum, ibe sesihlava ngoku into edibene nesinxibo sakwantu. There is a lot of veneration of ancestors ngoku uzubone ngoku uba xa sibakhapha ngesinxibo side sibe sibakhaphe nakwinkolo. Yiyo le nto mna ndivele plain because ngoku awusakwazi ukwehlulela igqirha nokuba esintu.
and ke ngoku ayigqibeli emveni kokunxiba kunjalo kuyonqula abaphansi wena unxibe njengabo ngubani ozawuthi obanqula abaphansi mayilungiswe abazalwane izosixabanisa lento yokunqula kwezinyanya ngama-Afrika and mna ndodwa ndixolela ukufa irongo into yokunqula isinyanya umuntu ongumXhosa mandiwayeka amaZulu bani ngomZulu if kunento ezokwenza intshabalalo mandichaze le ngqumbo kaThixo eyona nto ezawubethisa amaZulu namaXhosa kukunqula abantu bakaThixo abangasekho noma bangalahlekiswa abantu ndiphethe ihistory original data yonqulo lakwaXhosa kwaXhosa isinyanya sinikwa imbeko siyahlonitshwa siyathandwa sinevalue kodwa asinqulwa ukunqula abangcwele kuyamcaphukisa uThixo ukunqula kuyamcaphukisa uThixo ode wathi my Bible ne hayi bazalwana ndifuna namhlanje ke ndiqononondise apha kuba ningandithathi njengomuntu olwa imveli njengomuntu olwa iculture I am misunderstood uthi uThixo ethetha kumuntu wonke engatsho kwiculture ethile etsho kumuntu wonke uthi ndinguyehova Exodus 20 uThixo wakho uyakukhupha ezweni laseYiphutha endinokukhoboka uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwami bazothi ke bona hayi kwakutshiwo kumaSirayeli nothi kuthi bazothi kwakungatshiwo ukuthi kwakutshiwo kumaSirayeli kutshiwo kumaJuda besinenkolo yethu thina ndiyabangqinela uzonke bazohluka nabo usungabe nathixo bambi ngaphandle kwami uze ungazenzeli umfaniso oqingqo wena nokuba ngowayiphina into elisesezweni phezulu nasehlabathini phansi nasemhlabeni phansi uze ungaqubudi kwezonto kwicase yethu thina abantu abantsundu xa kuthiwa uze ungaqubudi kwezonto kuthethwa nezinyanyana xa kuthiwa uze ungaqubudi kwezonto nabaphansi balapho kutsho uThixo ngowuphi lo mXhosa ongaguqula ukuthetha kukaThixo aphinde athi unoThixo ngowuphi lo mZulu ngowuphi lo mSwati ngowuphi lo mSuthu ongaguqula ukuthetha komdali aphinde athi unomdali Matthew chapter 22 verse 32 hayi bantwana yazi mna andikhaleli mna bantwana ndimistolikwe no don't misinterpret me uzondiva wrong kanti andilwanga nawe cha lolwazi luncinci Matthew chapter 22 verse 32 mna ndinguThixo kaAbraham uThixo kaIsaka uThixo kaYakobe uThixo akaThixo wabafileyo ungowabaphilileyo bangcwele uThixo ngomuntu wonke lento ayithethi kumaJuda kuIsrayeli wonke umuntu ungokaThixo xa ethi uThixo
uThixo akaThixo wabafileyo ungwabaphilileyo kuthethwa nakumaXhosa nakumaZulu. Siyencwadi yezenzo encinga uba wonke umuntu ke ngoku umele uba ayazi uba iBhayibhile imquka kanjani umuntu obengumXhosa nomZulu. Thixo ndazi uba wena ishumana le ntoni ke ngoku ukhanda icinga ngohlobo. Bazalwane, iBhayibhile ngeyayingazange yafika kumaXhosa. iBhayibhile ngeyingazange yafika kumaZulu or kunguni xa ewonke. iBhayibhile lichiza uThixo alisebenzisa xa ithe intlanga Gentile yaphuma kwimithetho ebibekelwe yona nguThixo. iGentiles, intlanga, zazinganikelwanga kwiBhayibhile. Abantu abangengomaJuda, abantu abangengawo amaSirayeli babekhutshelwe ngaphandle kweBhayibhile kwi-Old Testament. uThixo ebayekele kwiinkqubo zabo qha, ebavulele kwiinkqubo neenkolo zabo, ebambe into enye qha kwezo nkolo okokuba bayamoyikana qha. Kwaxhela ihagu, kwaxhela inkukhu, kwaxhela inkomo, kwasilwa utywala, ubengenangxaki uThixo nezo zinto. Ebejonge into yokuba ingaba kweso siyungumane senzayo bayandoyikana abantu bam qha. Kuthi thina maXhosa beline-advantage isiko. uThixo ubemele uba alithande isiko lesintu. Ngenxa yesizathu, xa abantwana bomntu befemile bengevani, isiko belibavanisa inkani. Xa abantwana bomntu okanye xa ifemili kungena ubutshaba within the family, lisiko ebelilungisa loo nto. uThixo bekumele uba alithande isiko, belibuyisela abantwana bakhe or abantu bakhe bakuba sikathathe bexabene badityaniswe lisiko. How? KwaXhosa xa kuzokwenziwa isiko bekubhenefitha nomuntu oxabene nomnye. Ithi le nto uba ngaba xa kuhlanjululwa ufihle lupho ze elisiko lingalungi, yonke into embi ebingazubakho kuwe izowela phezu kwakho kuba awuhlambulukanga. Into ebisenza abantu bahlale benothando, benoxolo, benobunye, bemanyene, yinto yokuba xa kuthe kwenziwa isiko, isiko beline-unity ephuma kuThixo. Kuba xa kuzokwenziwa isiko, into yokuqala ebisenziwa bekuba khona ukuhlangana kwefemeli, kuhlanganele ukuze kuhlanjulukebane ebhungeni.
amathile axelelane iziphoso. Wonke umuntu obenentonga komnye umuntu ayithethe. Uma ngaba yinto elihlazo engenza isihlava, umuntu omdala ongumama, wonke umuntu ongumama uzoya kuye egoqweni. Babuye egoqweni sele yonke into elibili nehlazo iphelele phi egoqweni. Sozuyiva incokola because la mama kula qhiya yakhe ubethi ndawufanayo. Uba umuntu yindoda ngumfana inkwenkwe uzophuma nexhego kuye ngasebuhlanti achaze yonke into. Hayi ndike njengomuntu ke ndike ndambathisana nodadobawo, ndimbathisene nomzala. Ubungeke umsebenzi ube right ekubeni kukhona ukwembathisana kwabantu bezalana. Yinto ibisenzeka xa kuvele etywaleni kwembathiswane ngabantu bezalana, but isiko belingayifuni loo nto. Bekumele uba xa kuzobe khona isiko, wonke loo mahlazo naloo manyala ahlanjululwe so that isiko liqale ebunyulweni. Therefore, lo stage 1, lo phase 1 wokuzihlambulula ngulo obusenza uba isintu sibe strongo, because bekukhutshwa yonke into emdaka engaphakathi emntwini iphume kuye, nibambane ngothando, ngoxolo nangobunye. Indala i-LPU. Njengoba nicinga uba i-LPU iyafika, indala i-LPU. Esithetheni sethu bekudliwa nge-LPU. Isiko beline-LPU, love, peace, unity. Kuzawuthi emveni kwalo nhlambululo ke ngoku sekulungiselwa inhliziyo inye, kulungiselwa kuzosilwa kwa utywala bazalwane, butywala bombona womthonyama. Ngumbona womthonyama, nento ezowuxhelwa yinto yomthonyama, ayithengwanga efama. Akuthathwanga mbona wakwaSparks uphuma kwentsimi kwifutha lalapha. Kude kuthi bangaba into ezawuxhelwa ayiphumi kubuhlanti, kufuneka ingavele ifike namhlanje ixhelwe, mayike ibe ne-14 days at least or 7 days ikulo mgquba izawuxhelelwa kuwo umthonyama. Niyabona? Phase 2, after kuhlanjulukiwe ke ngoku, abantu bemoya mnye, benhliziyo nye, benoxolo mnye komnye, bevana kumnandi bethandana. Phase 2 or stage 2 kuyazilwa, kuzilwa isondo. Akumele xa kulungiselwa isiko umama awela iziko notata, kuba lento ngoku ayisekho nyulu. There was a belief ethi kaloku ukungcola komuntu kungosulela ntoni ifamily, lento ingabe sabanyulu kanti bese ntoni ubunyulu pha enhlambulukweni. Kwakhona kunelifuna elisaziwa uba inezinto zayo apho athe wacrossa khona umuntu ongumama. Lo muntu ongumama utheni ukhongozela, wobuya nobubi balamifula abufake kubani kutata, lisho lingcole ntoni isiko. Lo muntu kuthiwa inhlabi bekwenziwa uba uyoluswa akahambahambi, because uba uthe wahamba ubuya nobubi uzongcolisa ntoni isiko. Kunentelezi ebezidliwa nguye so that xa seyiphethe umkhonto
abe eyindoda yalapha ngqo. Bekunezinto ezenziwayo ngokwe-feminist, kodwa u-phase 2 kuyazilwa isondo. Kuba ubunyulo besiko bekusekuzileni isondo. Kuyathatha abangcwele ikhona into enesondo nomoya kaThixo. Kukhona ukuphazanyiswa komoya kaThixo ngesondo. Ne-players xa zizawudlala zifuna ukuwina zitheni ziyazila camping, so zingafumani imimoya. Okwesibili, namandla la angakhutshwa, lamandla adingekayo ebholeni, okubaleka, okuspeeda, ungawakhuphi lamandla before udlale, kongiwa lamandla camping. Umzimba ozawusebenza ugcinwa kakuhle. Emveni kokuba kuziliwe ke ngoku, utywala buzawuyixela into yenziweyo erongo. Once bungabili ukhona owele iziko. Once bungabi namagwebo khona owele iziko. Uba wayengekho uThixo emasikweni, yintoni eyenza uba utywala kwakuwela iziko lungabi namagwebo lungalungi? Yinto uba emasikweni esintu wayikhona uQamata umveli ngqangi uThixo ewoluse ngokunokwakhe ekungazini kwethu. Number 3, kuhlanjulukiwe kwaziwa yilamini enkulu. Akukho kwamuntu ogqadazelayo, kusilwe Mqombothi, akukho bhiya, akukho wine, akukho brand, ngumqombothi. Phofu umqombothi lowo sisifika mva. Esintwini isiko benenziwa ngamahleu. Uthi uba ngaba umzi unezinto, kuthiwe into kanantsi madoda, amahleu ebeyinhloya. Indoda ehluthayo ekungasilwa, bekusengwa, abantu bafumana inhloya engenamahleu esikweni lakwantu. Xa utreyisa utywala bomqombothi buze ngamabomvana umqombothi, nawo ayothatha lapha ngaseSwazini xa itreyisa kakuhle. But waxa utywala noko obunganabungozi yathathwa nasengingqi kwaqala umqombothi. NoThixo akenza bubi ngomqombothi, because umqombothi unentswana. Umuntu yakwazi umqombothi noko ake ahambe, unlike ibhiya nebrand oyidla esiswini se-empty. UmXhosa ayozibulala ngotywala bomlungu. Umlungu oqale andlalele before asele. Owakuthi uvuke ekuseni bhobho lahle pha. Kwenzeka ntoni in your body? I'm a teacher. Kwenzeka ntoni xa uzothi isibindi sakho usishise ngebrand kungekho nto ngaphakathi? Kwenzeka ntoni xa uthatha icuba ulifake emiphungeni yakho? I'm a teacher. Xa utshaya kwenzeka ntoni emiphungeni yakho? Smoking is dangerous. Uthola ntoni nekhalibhotile before utshaya? Lord, ngalamini yesiko akukho umuntu onxileyo oko bebenziwe utywala abukatyiwa, busalinde uba uqale kulungiswa izinto zonke. Kuzothi ngalamini yesiko utata lo omdala, ingwevu yelikhaya iye exhantini, kodwa kuqale kwakhona abhekilana ekhutshiweyo. Wonke umuntu walapha sele nobunekelebha nobunesilonda apha emlonyeni, andizuthi hayi andizusela, asonyanyani. Isilonda sakho sesam, ikelebha yakho yeyam, salapho ndisele khona, because itheni kwasekuqaleni inothando, inoxolo, inobunye, asonyanyani. Ibidibana sifemeli zibhekile.
labhekile ibidibanisa ifamilies ikhuphula ukuzalana kwethu singonyanyana standard kungekho lento yokumonelana umuntu ongenanto ubenqonywa angathathelwa ubuhlake bakhe bonke ebethe ancedwe anikwe azikhulisele kwabiwe kude kunqoma kungekho busela bamfuyo kunqonywana umahambi ubedahlala inyanga xa idlula kulomzantu wasemzini unika ukutya abantu wasemzini unika ukutya njengoba ungahlala emzini iveki yonke ifawuna ukutya kwakho sengxakini kwexesha lethu umahambi ubehlonitshwa kuthiwa xa uhlonipha umhambi kodwa kanti uhloniphe uThixo kanti sisithunywa sikaThixo sizojonga uba kule lali nipha kanganani nivenge uThixo ukudla bebelumkele abantu bakudala ukuthi kanti nguThixo lo muntu ubesoyikiwa uThixo nento ebisenza izinyanya zinikwe imbeko bebesithi ngangendlela thina esinezono ngayo esingcole ngazo ngeke sikwazi ukuba siziyele umveli ngakhe kuba thina sizizoni silapha emhlabeni abalela ukuthula sebengumoya bona bangakwazi usithethekela kuqamata kuba bayasazi thina naye bakuye ivelapho lento kamthetheleli ukuba sithethelelwa ngabaphansi is because besimoyika uqamata singeke sifane sibize igama lakhe nje besazi basibhelela kwabalela ukuthula ibe ngabo abasithela kubani kuqamata kulungelo zethu it was our belief ngalamini ke ngokwendiye ebhekile izawujikeleza bhekile wonke umuntu nongaseliyo ubeka ntoni mlo yahlonipha kuyiwe exhantini uba kuzongqolwa ngqolo umuntu omkhulu ngenxa lomsebenzi uba ngaba ngokubulela abulele uba ngaba ngokwesha ahesha bekunjalo emveni koko noba intombi bengazali ibizala ikuthiwa lisiko lengosi ibe zistopisheke ingosi lonto umntwana wechama ayeke ukuchama umntwana isiko bekungeke lenzeke into ingaphumeleli because beline order nyabona mhlambuluko kukuzila ilaphekile ziyathetha nexhathi zezinto ebezenza uThixo alithanda isiko lethu into ke endikeke mama ndiqala iBhayibheli ayikho kuthi ngelo xesha kunelizwi elikuncwadi yezenzo chapter 17 verse 30 elithi lo maxesha ke ngoko okungazi uThixo wawayeka ngabom kungoku uyala abantu bonke nabemveli kulo bonke bakhona uyala abantu bonke ezindaweni zonke naselalini yakho uyayalwa ukuba baguquke bonke abantu abalwa uMadikiza besithi ndibetha amasiko babaleka inguquko kuba ndishumayela inguquko kubantu abamnyama ndishumayela inguquko kumaZulu ndishumayela inguquko kubeSuthu ndishumayela inguquko kumaSwazi ndishumayela inguquko kumaXhosa yilento endingazuthandwa abafuni kulahla abantu baxolelwa ikhule yombili abafuni kuncama abantu abafuni kuguquka abantu noma seyithi uThixo akuseyiyo lo maxesha ke ngoku kungazi uThixo wayeka ngabom
yayingamaxesha okungazi bantakwethu la okhokho bethu. Ngelixesha ingcwaba lalinganokhonjwa ngomnwe ngokhokho bethu, likhonjwa ngantoni? Ngenqindi. Ngelixesha uqamata bungenokhomba phezulu ngomnwe, ubukhomba ngantoni? Ngenqindi. Yayingamaxesha ethi iBhayibhile, loo maxesha ke ngoko okungazi uYehova uThixo wawayeka ngabo. Kuquka ukulimala kwesizwe kukungena kukaSathana, engena engabonwa ngamaXhosa. Ukulimala kwesintu, ukulimala kweculture, ukulimala kwamasiko kuqale mhla umuntu wayeka ukuhlonipha, abalele ukuthula izinyanya zakhe, asuke azinqumule. Ukuxabana kwabantu abamnyama noThixo kumhlaba lahla imbo yabo, baphapha nophoyana, benza into engazange yenziwa ngamanyange, ukunqumula abantu abalele ukuthula. Kunjenje kugcwele isatanism, kunjenje kungena u-Antichrist. U-Antichrist wanambela ngokubona uba abasenzi yona isiko aliphuculwa. Xa uliphucula ngento encinci likuphucuka lonke lona. Mhla kwafakwa ibrandi, amabhiya kwinkcubeko yethu, kwathathwa i-Western civilization yafakwa kwiculture yethu, abantu abathe babambe yona, ibhiya ingenaphi, ibrandi ingenaphi, iwayini ingenaphi, uphumqombothi kona kusahlanjululwa, kona kusazilwa. Kutheni ubona uba kuvele kube kumnxilo wodwa? Kwangemini yokudibana kwamathile kuzochaza uba kukhona okuthile, sekukhona into ebekwe apha yomlungu, bazoyotywa abafowethu kude beyilaa mini yesiko. Nelo xhego Nkosi yam elima exhantini lima liyotywe yibrandi yomlungu. Andirhaleli mna abantu bathethe kakhulu belahle iingotsitsi zabo. Akukho mntu ongathi ukubambe iculture engahambi ngezinto zintathu: inhlambululo, ukuzila okwenza isiko libe nyulu, nalangcaza. Akusasilwa mqombothi ngoku, kuqhupha imilimili yakwaSparks. Akuvutyelwa nkoduso, ayisaziwe inkoduso, kufuna imithombo yasedolophini. African culture idliwe yi-Western culture ngempucuko. Isiko aliphuculwa, uliphucula kancinci likuphucuke lonke, alisekho-ke. Bangayiqhuba abantu inkwalambisa yabo, kodwa lona ayiseliyo. Let me tell you, no one knows the devil except someone who's having the Spirit of God. Mhla kwaphulwa okuncinane esikweni, kwanqulwa izinyanya, waphuma uThixo. Mhla waphuma uThixo emasikweni, wangena uSathane. Kudliswanwa edineni, umuntu afumana ipoison eye esikweni, kuthathwa igazi
kuthathwe isiko, kuthathwe umswane, kuthathwe inyongo, uyosetshenzwa ngabathakathi bale family, bawubethe bawuvala umzi wakho ukuba noma nixuba niyathandana lwaphela uthando maXhosa, kwangena umona, akekho umuntu ofuna into enhle komnye umzi ngekho kuye. Asinqomani, siyabelana, siyathukuzelelana. Umuntu nje ngento encinane kwakhe indlu sombeka phansi, uba ke wathenga imoto seyibekwa phansi, andithetha uba ke wathiwa unebhizinesi. Noba amaXhosa angathi ndithetha kakubi, bantakwethu, ubuthi buwagqibile amasiko wethu. Challenge ayilosiko, ubuthi esikweni lethu, and ubuthi benziwa kwasithi kuthi. Akukho mlungu othakatha umXhosa, amaXhosa athakathana wodwa, ifamily inqunqana yodwa ifamily. Progress uthi uzifumana ushiyama wenu uye kude apho ngaziwayo, ufana noko ufumana ukuphefumula. Kodwa the more nibanintsi endaweni ayilothuku. Uba ngabe ifamily kudibene orhadele ngobunintsi babo, ayilothuku apho. Kuba utshaba lo muntu, iBhayibhile ithi utshaba lo muntu ngabendlu yakhe. Uma ngabe abantu abamnyama bangake baqale nge-witchcraft lengake, I won't mind now umuntu owenza inkolo yemveli, I won't mind now umuntu ongumKristu, but make kuqalwe ngobuthi, sonakele isizwe kubuthi. Zange waphakathwa kangaka emhlabeni. Nabefundisi bagwegwelezela kude kulento ngoko yikuphokwa. I am an African, I'm a Xhosa man, I fear nothing, I'm bold to be a Xhosa man. Ingeyiyo kuzokwehla umuntu waseJapan azolungisa amaXhosa, kuzosuka eChina lizosiqhatha. Imveli yethu asinokuyaziswa ngumuntu ongesithi. Jongani mangcwele, you know, there's amaKristu boniphetha semna le ncwadi iprofetiwe ngabaprofeti ababini bamaXhosa. Iprofetwe uMajeke ethi umqulu zeluphathe kuba ilizwe lenu lixhomekeke ekufundweni nasekwazweni kwalomqulu. Uma ngabe umqulu alimthathanga, ilizwe lenu lawutshabalala. Kusho bani? Kusho uMajeke. Waprofetha uMajeke, waprofetha uNtsikana esithi kunendoda kodwa seHahabe ezawuzalwa nayo ithethe njengami. Eprofetha bani? uNtsikana. Waprofetha ngoNongqawuse wathi kunentombazana ekuzothiwa ngabantu ithekwe ngabelungu. Lo ntombazana yoba izalisekisa esiprofetho uNongqawuse. Kuzaba khona idini lomqulu, kufe imfuyo, zenaziba kwakufake lo mfuyo, ningathi lo ntombazana ithengise ngelizwe, elo lidini lalomqulu. Waprofetha ngemfazwe yamabhulu nabelungu engilobhuwa war. uMajeke ukhulile. Waprofetha ngokuthi inkosi zizawuphelelwa tu ngamandla kulawule abantu ngehash.
ubukhosi buzawuphelelwa bungabunasidima njengoba kwangena okhansila nje waprofet okhansila baprofet wakudala bazofika baphande imihlaba yamakhosi ngecorruption prophet wakudala lento ezwa namhlanje ngokhansila oceba ngisho koceba ukhona oceba apha ngiyamxelela waprofet ba uzowujabantu bungceba uzodla igazi labantakwenu ngoba uqhika xa uceba ukhupha inkosi ebuwazi amalungelo abantu bakho owazi amalungelo umuntu oyinkosi udalwa enegazi lokuphatha God honors umntwana eseliyuko ozoba inkosi umuntu ozoba inkosi akazali uba befuna bakuzelwe nje uzalwa ene destiny yobukumkani bakokwabo uceba wazi into uthuma into yokuphatha abantu yakhulumisha ukuchonga isingese esikhula ungamazi umuntu ba umuntu uyintoni umuntu uphathwa kanjani umuntu uneswa kanjani umuntu ukhomvela kanjani lo muntu ayinto engxakini umvela kanjani what an approach amakhosi ayafundiswa lana ba xa uphethe abantu this and that ucela ufundeke no yabona mina I'm a born South African andizanga ngapasi lento yoceba yaprofeta ba xa ilizwe liya kwantshabalalo na ubona ngokuphatha koceba bakhupha amakhosi wathi umprofeti nansi wathi xa litshabalala ilizwe amakhosi awazibana amandla azoba ngabantu nje kungenoceba corruptionists most of them very few oceba abangekho corrupt ingathi khona isikolo ozoba ngoceba ngoku ngenapha kuphuma pha ulifwa ngabantu bekuphembile ufike pha kula moya kaAlisbheli bakudlise umoya kaAlisbheli ufane nabo ukhanyele aba bakufaka endaweni imasis zonyula umuntu ngokumthemba akungena kula moya wabapolitiki alahle imasis ahambe nesinizi ngenxa yemali ahambe nabambalwa ngenxa yemali because imali ngoku is the order of the day if awunamali ngathi was just a useless and nonsense thing okuyaba besenza beli Madikiza ulwa imveli ulwa amasiko ndibafundise ngesatanism imoto ipheke uyixhelele uyifaka umswane uphise ngayo kubathakathi ezinye ingozi zendlela kweli gazi lingaka ziqale mhla imoto yayokhelelwa yabulala abaninzi lento endiyithethayo ayikho masikweni konakale inhliziyo zabantu bakuthi akukho kwanto isesikweni iwestern civilization icolonialism ubukolonali bakhupha ubuntu humanity Atupoko Africa for Africans, Africans for humanity, humanity for God. Kwaphela ubuntu mhlasanqula izithixo
ndimndedwa umuntu omele lento ethi nibethwa ngemfe iphindiwe ngamagqwirha amasiko kubhenefitha amagqwirha eziyansipho zezezondla abantwana emahlathini lamagazi ngalagqiba amakhaya wenu nenzala yenu. This information ayinanto yakwenza nesiko, andibethi isiko ndinibonisa ukungenelela kobugqwirha kumasiko wethu okwenze asavala ngathi abakholwayo babetha imveli yinto uba aniboni, zinamehlo asiboni, zinendlebe aziva, zinempumlo asisezeli, zinomlomo azithethi izithixo zenu. Ndifuna kubhalwe incwadi ngam kuthiwe kunomlahlekisi. Ndifuna ndibe yi-talk show naseredweni kuthiwe kuvuswe indoda empatha elahlekisa abantu xa ishumayela, kodwa phambi koThixo nilumkele uba kuthi kanti ndiyeyona ndoda yake yaphetha inyaniso kuma-Afrika ngeculture yethu. Vele mos andizuthandwa ngabathakathi kuba lento ayenza under carpet. Abathakathi ayizo-foreigners, is your sisters, your brothers, your uncles, your makhulus, your aunties, your grandmothers, ngabendlu yakho benza ngathi bahamba nawe bekubetha ngeshibungu. Njengoba sakusindiswa siwayeka amasiko asinampambano, njengoba sakwamkela uYesu siwayeka amasiko. It's not that we are mad, it's a revelation yokuba akasekho ukamata, akasekho uThixo kumasiko esintu kuba awasa-honorishwa from the very word go. Amen. Ndimamele enye into izolo eTV, abefundisi bama-Dutch nabama-Moriva bacela uxolo nge-apartheid system, babacala uxolo abantu abamnyama nasecala abaxolo banyanisile. But ndaqoba ndizoyicacisa laa nto because iveki laa nto ibithethwa phaa eTV. Laa nto ibithethwa phaa eTV iveki. It needs someone who understands from the very word go. Xa uthetha ngabefundisi base-Dutch, i-missionaries, uthetha ngo-1800 nyaniva. Once you mention Van der Kamp lo kuthiwa nguNyengane apha esiXhoseni, John Ross, no Joseph Williams, ngabefundisi be-1800. Kanifunda i-history maKristu nizawuqhathwa. Ababefundisi bethetha eTV-ni akekho oka-17 something, akekho oka-16 something, sele sicoloniziwe. Njengoba kubantu bemveli iba ngathi ii-missionaries zaza kuzocolonize ngeBhayibhile, ayikho loo nto. Mandinixelele kwenzeka nto kanjani. Bubuxoki what the missionaries did bona, ii-missionaries ndingathi nje zifake ibhatha phezu kwesonka ebesivele sikhona, bese sikhona isonka ekuthiwa yi-colonialism. Qha ii-missionaries zenza nantoni nebhatha. Andifuni uqhathwa abantu ndinolwazi olungako. Yabona eTV baqhathiwe abantu izolo. It was a very vague information because abantu
benkolo yemveli bazothi nibaveleka ama-crash bam asithini asicinezele. Let me tell you who were those Christians. Hambani nami ngokwe-history uBartholomew Dias noVasco da Gama ababejikeleza besiya eIndia kungekho route ingenye except to pass by Cape Town eyaba yi-Cape of Good Hope. Then babengezanga uzocinezela. They wanted a refresher station so that ukutya kwabo bakwakubola. Then babona xa befika apha eCape of Good Hope mababe nesitishi sokuhlaziya ukutya kwabo. Babeyolanda ispayisi eIndia, so bafika apha eKapa benze isitishi sokuba bafumana ukutya okufresh. Bade bokha phaya into ekwathiwa yi-Cape of Good Hope ngu-1400 lo 1400 bobabili. Then iphele iphase kaVasco da Gama noBartholomew Dias nabasePortuguese iPortuguese ezo zoyi-2 kulandele oyena mntu wenza i-colonialism in our country uJan van Riebeeck ofike yena nge-6 ka-April 1652 kunamakhosi. Ngo-1652 ikumkani eliphethe nguNgconde sebefile oXhosa because uXhosa uzala uMalangana azala uNkosi Yamntu, uNkosi Yamntu azale uChawe azale uSikhomo, uSikhomo azale uTogu azale uNgconde, uNtinde noNkwayi, aze uNgconde naye azale kunene neNdlunkulu. KwiNdlunkulu uzala wani uTshiwo azale uPhalo ozala uGcaleka noRharha. Ngumnombo wethu lo. If kuthiwa andithandi culture, why ndiyazi imveli? KwaZulu nguMageba uzala uNdaba, uMageba qala wabo nguMageba no manje ngathi uzala ubukumkani from uMageba uthathwe ngubani? nguNdaba. From uNdaba bathatha nguJama, from uJama yanguSezakakhona, from Sezakakhona yanguChaka, from uChaka yanguDikana, from uDikana yanguMpande, from uMpande yanguCetshwayo, from uCetshwayo yanguPhumuzulu, from uPhumuzulu yanguDinizulu, from uDinizulu yanguBhekuzulu, from uBhekuzulu yanguZwelithini, from uZwelithini nguMisizulu. Nabemveli ngeke bayisho lento. Wayilanda nje nazi ba sanokhatha abantu becoba baphatha iBhayibheli abazinto. Ndithi ukwehlukana kukaDaleka noRharhabe engu-1730. Niyandiva? Ukwehlukana kukaDaleka noRharhabe u-1730. 1 2 yes. Ngelo xesha i-colonialism ayikabikho. Sekukhona ubukumkani bukaXhosa. Ubukumkani babeSuthu bona. In fact uChaka ungene ngo-1820 ebukumkanini. UMshweshwe ngo-1824 eLesotho. Apha kwaXhosa kudala beqhuba because ayikho inkosi kodwa ikumkani eyi-intellectual kwaXhosa ukwedlula uNgconde. Njengoba amaXhosa enomthetho okungqongqo is because of uNgconde. Ngo-1600 ngela xesha kufika bani? uJan van Riebeeck kuphethe uNgconde. Iqala apho into bakulwelwe umhlaba kukhutshwa
kukhutshwe okhokho bethu kwemihlaba, kuliwe imfazwe ezininzi ekwaphala igazi elininzi, kuphinjwa imihlaba ngamakolonali. Ayikakabikho bazalwana iBhayibhile ngelo xesha. I will tell you ifike nini le. Ngelixesha kuliwa imfazwe zomhlaba, there is no Bible. Kuthi kanye ngelo xesha lemilo yemihlaba, ukhulile majeke ayizobhubha ayoyolela ngomqulu eprofeta ngawo ukuze aprofete noNtsikana. Akukabikho missionaries, akukho Bhayibhile. iBhayibhile yokuqala eyabhalwa ngesiTswana ngumfundisi uMthatha yayingo-1857. Leyo yamaXhosa ye-Lovedale Press ibhalwe ngo-1859. Sekudala sakolonizwa, sekudala umhlaba wethu waphangwa ngamaBhulu, ngabalungu, abamhlophe, not iBhayibhile. Nihamba nami? Mamela. Ukhona into engeyo coincidence ubungqina. uNtsikana kaGaba nguyise kaKobe, nguyise kaDukwana, abafazi bakhe babili. Yindoda ekhohlakele kakhulu. Xa ifuna bethe abafazi baqhaphaza, yayifaka imbola iqhaba amafutha, ithi mabayihlambe, ithi ningoyiswa indoda enye nebafika abafazi endini ebabetha ekhohlakele. Kodwa xa uThixo wayezisa inkolo yeBhayibhile kwaXhosa, wakhetha laa ndoda ekuthiwa ikhohlakele. Kuthi ekuseni le ndoda iye ebuhlanti, inenkomo eyithandayo ekuthiwa nguHulusha. Ibone inkazimlo ngathi nguMoses, ngathi nguPawulos. Ibone inkazimlo ulapho uKobe, athi Kobe uyayibona nalento. Athi Kobe tata eyiphinto kanti ungenwe. Ndingenwe moye colonialism. Yes, and that's settlers from Holland. In fact, Uyan van Riebeeck zangabe namuhaluhume njengabelungu abaphuma eEurope, eBritain. Abacolonize bodumo bathe bangeva okokuba eMazantsi Afrika kunelizwe elimpopo zamanzi amahle, elinevelis namalwandle, elinentaba elibhushe elihle, elilizwe lityebile. Behla okholovane bazocinezela ngecolonialism ilizwe baloxupha. Hayi ngezigalo,
ngobukoloniyali. Nansi ingozi yecolonialism. Kungcono kwa umlo wezigalo kunecolonialism. Icolonialism ifika ithathe ezona zonto zinevalue ebuntwini. Bemeba abantu bamveli ba proud ngomuntu owazi amasiko njengami ephatha iBhayibheli. Bemela amaXhosa abold ngendoda ephatha iBhayibheli ingonyele simasiko but iwalungisa because isuka kuwo. Icolonialism yakufika endaweni ilimaza ezona zinto ezenza i-value system yolohlanga. One, icolonialism apha yafika yabetha ntoni iculture. Sasinganxiba umbethe omuntu yabe kodwa iculture kwakumuntu usikhumba. Asibuyela kwiculture, masibuyeleni emafeleni. Uba sithetha ngemveli ayomveli yethu ilapho. This is Western style siphaphile. Asithetha ngemveli kusukwa amafele, sinxiba amafele, sihambe ngantoni ngenyawo ehlise iMthatha ezenziwa ngantoni kwangamafele. Phethe isintu ubeko yethu. Intombi ayiveza amathanga kuthi ayenzanga mubi. Iveza nje intombi nto. Akukho ndoda ezoshuzwa intombi eveza amathanga because indoda bayibona intombi iveza amathanga yayivuya ithi Nkosi yami uyaphila lo mntwana hayi abarishwana. That is it. Ubexatyisiwe umuntu wesifazane. If esifaneni kunesifana kuzobole kwamantombazana konina akhululwe ayekhandleleni. Ubusuku bonke abafana bajayiva badanisa nentombi akukho kwamuntu malirape. Xa zigoduswa ekuseni bamapha abafana ukuthi yimani madoda sijoba ingabe umcimbi usenguwona. Zibekwe esithambeni intombi kujoba akukho monzakalo na. If kwenzekile kwakhona umthinti ethangeni akukayiwa pha kwindabandaba apha nje ethangeni umthinti wobudoda loo ndoda izawuhlaliswa ibhokhwe because iphantse yalimaza ubuntombi. Ayikayilimazi iphantse njengoba umbhalo selenkosi seyimithi owakho. Ndithetha imveli mna isintu ikhatha hayi lenqala. No pokophono kwesebenzation ithi isintu sethu gcwele ikhatha westernized. Niphuka abantu apho iBhayibheli ni westernized naqala senjini. Insizwe nxa ibheshu iqala ithi akho underwear umuntu nje into othe nje. Ingayisina ayamsebenzi ithi ufana zonke insula manje. Insula zendoda bezingena ohlazo xa igate. Yabona ngoba amanyala hayi abonxeba. Simkile kwisintu masivume we are westernized. Akukho kwankolo eclean. We are all colonized. AmaKrestu are colonized. Abemveli are colonized. Masingagxekani singabacolonizwa. Culture has changed. Two, the language. Ladies and gentlemen, I greet you in the name of Jesus Christ of Nazareth. You know, today our spirit reading is in the book of John, chapter 5, verse 9. Can you wind it up for me, please? Western mind, colonized mind. How can you speak English? Remember, if abelungu bathathu
amaXhosa amaninzi kuthetha isiXhosa kutolika isiNgisi. Uzothi amalungu ababili umlungu omnye nje banemoyika umlungu ingathi umlungu engomntu. Umuntu atshintsha ulwimi uze kuvume umlungu yedwa bangafa abangakubo. Hayi nami ndiyanikisa nabo because ndiyaqonda uba ngenxa yale setup yanamhlanje. Kona wrong ukuthi amaXhosa egcwele apho utsho isiNgisi esikhulu apho zoqhayisela lapha. Wacolonize the language. Kumele ujoba bangapha abantu versus abantu. If abelungu bambalwa makungathethwa isilungu ngabelungu abambalwa makuthethwa isiXhosa kube khona umuntu otolekela abelungu from Xhosa to English. Yaphashwa namaXhosa. Ingathi awushumela ngesingisi unentshumola ngathi bhetele. So ngeverb positive apho ngenamoya. Culture language we study currency. Imali amandla emali currency asinawo sixhome kwantoni kwiDollar yaseMelika nePound yaseBritain. Iphaphani yethu ifana inyuke rand. Why? We are colonized the currency. Lastly, ireligion. Ndingena kuyo. Sicoloniziwe ngereligion. I-missionaries sifika sinenkolo yethu yakwantu nyaniva. I-mistake yabo basuse okuthile bakushiya okuthile. One thing I hate nge-missionaries zenza kakuda but zasilimaza missionaries. Sekuqhutshwa nje kukhona abefundisi abenzela izinyanya baphinda bebuKristu zi-missionaries. Zange zayishumayela i-salvation in-missionaries. Zange. Yiyo lento bezicela uxolo. Zafika zangena kwi-apartheid system kolokoto. Kunendawo ngekushuma into ezamakhaladi ezabelungu. What is that? Same church. Discrimination. Ngekushuma uJohn chapter 3 verse 16 umakhaladi. Ntoni ungayiJohn sinefana zokhalada ukuphula ngokuNgoku. Same scripture. Who are you to preach with Boaz? Discrimination is satanism. Satanic. It's anti-divine. So, in missionaries, zange zifike zilwe i-apartheid. Seziphethe iBhayibheli. Zincedisene nayo. Ndiyayiphinda le nto. I-missionaries khange zilwe apartheid system. Zincedisene nayo such that uNtsikana kuyedwa ongasengavu. Wadilende nayo indonela. He's the only preacher uNtsikana obephethe u3 in 1. Siyama. Ufuna udlula lapha ku9. Ngena ngomso. Jongani, ibenzo Madikiza nga understand. uThixo revealed me ngoNtsikana same year ngesilizwe. Naku Dabs ngomso uzongiphatha incwadi ethi imibeko. I was asleep uThixo hamba uyofuna incwadi kaNtsikana. I went to the library that was 205. Dasho lencama phela ndayifumana. Ndayiyunitra andayifumana. Ndayofumana ikopi egcwe technical. Uthixo uDabs namhlanje efuna manje efuna incwadi ibe khona before ngigqibele le mvoselelo. Wathi hayi ayikho iyunitra isesegcuwa. Uziqoba nyaniseki. Ndayegcuwa ngemoto yami. Ndayothatha lencwadi kaNtsikana ndama understand machini uNtsikana was called like uMoses nabani noPaul. So ngena kuyo ngomso ngediphethe. Inyamezelo. Ndongena kuyo ngomso ndibonisa uba the relationship between Moses, Ntsikana and Paul ngezicibisha. Into eyenza ndimisunderstandwe i1. uNtsikana wayephethe u3 in 1. uNtsikana wayilwela iculture njengami. uNtsikana wazilwa ipolitics njengami. uNtsikana wakholwa njengami. Into eyenza understand. Xa ndithetha noRamaphosa upresident
ndime as a governor kumele uba ndibeke umhlaba if akuyiyo as a man of God suthi yiyo sucele sonke. So abefundisi baphithekileyo Madikiza uDavidile, no man, I'm following my grandfather Nsikana. uNsikana manage joka ungqika ufuna ukubulala ukubetha undlame ubetha amawabo kwezamfazi zochuku zamaXhosa. Uthi uNsikana, don't do that ngqika, make peace, he's your brother, same blood. Abelungu missionaries sizamile ukutshintsha izinto kuNsikana zantoni zekhathi satsho vanya. uNsikana stood for his culture, stood for ilizwe politics, and stood for God alone. Don't pattern ngom. So what happened? Abayefile abalandeli bakhe babuyela phi emasikweni banqula izithixo. uNsikana wayibetha do into yonqulo zinyama, isono sona wayesivuthulula. AmaXhosa ayingena endlini kaNsikana umuntu useyilile enyembezana exela izono zakhe repentance lingafunwayo. Into yenza ibandla likaNsikana libe strong. uNsikana walanda imveli, lanto ethi emvelweni xa kwenziwa isiko kuyahlanjululwa. Wafundisa amaXhosa inhlambuluko. Okwesibini, wabushumayela uNsikana ubungcwele. IXhosa kunendoda eke yamisa ubungcwele ngoNsikana kaGaba. Yolento kuthiwa imimoya yayizibhonga. Akabeka isandla uNsikana, wayenza ukubeka isandla uNsikana. Wayithi nje kuba kuhlanjulukiwe into eyenza i-demons emacaweni zihlale ezitulweni zityebe zibe neziswe imikhala. Amadimoni emabandleni asinzweyo anemikhala. Mandiphinde kumabandla lasinzweyo kunamadimoni anemikhala azinzile. Asindawo. Right. Ibandla elingahlambulukiyo konke ukungcola kukwelo bandla. Abefundisi besalwa nentshumayelo zobungcwele asazongcola amabandla. Imagine umisebe lapha yesterday nimbonene all the way from Lady Fair. Umntwana uthe uphakathi na 7 years esikoleni ufuna uya kuthakatha kufika uMiss ona 3 months noma esefikile pha 3 months efikile sinisiwe lo muntu enkolo kudala ezibethe ezinyapha xa ifika pha iyana manje into yasezimazuleni xa le mntu enkula ubethwa phambi kwenu iphethe inyiwe yalapha wambona omnye uMiss epha enguye nalonye wayenguye wathi lo iBhayibheli mqulu uthi ngiyo lo umqulu iwishes ziyawazi umqulu amagqwirha ayawazi umqulu. Yiyo lento amagqwirha engamfuni umuntu oshumayela inyaniso yokuba isono siyalanjwa iyaphilwa impilo engcwele ngumzalwane ofuna uThixo. Ayazazi bangangena never sesofa khona ngomsi dawuse sole ngesipili so khona nasitolwa khona benzenza ngesipili mhlawumbe kulo but namsebenzi I'll teach you one of these days. Bazona mama, we're colonized, we are still colonized. Noba singalo sodwa eParliament ezicaweni, we are colonized. Ukuncedakala komuntu omnyama kumhlasa decolonizana. Tomnyama yahlupheka, tomnyama bayabulalana, bayamonelana, bayachukelana, can't right. Why? We are the victims of colonialism. Isono
Europe ukucolonize ama-Africa. Isono se-America kukwenza ama-Africa islaves. Zi-treason sins ezo ezikhulu kuThixo. Abelungu anetyala kuThixo base-Europe ngokusicolonize. Anetyala ama-America ngokwenza abantu bakuthi slaves kuThixo phofu. Ndivala ngelithi akwaba bantu bangangalwi ngento kanamsebenzi. Abantu bam, Hosea 4:6 bayatshabalala kungamnalwazi. John chapter 8 verse 32. Nanenya kuyazi inyaniso. Yayinyaniso iyakunikhulula. Ndinenika inyaniso ngomtho nikhululeke. Ndinenika inyaniso ezanikhulula. Shabantu bangcwele. Ndivala ngenote 8. Witchcraft. Mabalibale abantu abantsundu babangalwa ne-witchcraft besadla inyama yezinyama. Andiphinde njengoba efundisa. Mabalibale abantu ukuba bathi bangalwa ne-witchcraft, ubuthi, ubugqwirha besanqula abaphansi bexabana nothixo bengabefundisi kodwa. Ndoba niphethe incwadi ngomso nifundele kutyani uma umuntu ontsundu wayenganquli izinyanya wayihlonipha. To honor and to respect is not to worship. Worship no other God. If there's nyanyas, if ufuna uthixo ndivala ngalonke namhlanje ndithi i-witchcraft eMzantsi Afrika isazokwanda. De amaXhosa, amaZulu, abeSuthu ayazi inyaniso uba umuntu ofileyo akanqulwa uyarespekthwa. Phakamani bantu. Okuyaba besemhlabeni belela amaXhosa engaphumeleli yi-misconception, yi-misunderstanding of what really happened. Abekho abantu abathetha inyaniso these days because abantu bafuna i-status quo. Uba ngabe i-status quo irongo mangabiyo ayikho into ezonceda amaXhosa. Ubuthi bongamele ubugqwirha boyisile busetyenzwa because kwaxeshelwa into yama-Afrika ukuhlonipha abalelithula. Before thandaza andingabo mna nabantu basindiswe bathi azikho izinyanya ndikuthiyana nduzengele madlala bezukoba ngozulu ihlubekisha baseningi njengam ndisindiswa ndinezinyanya ndingunyana kaMandlokosi isinyanya saba ndisithandayo ndingunyana kaRitas
Madikiza osisinyanya sami endisithanda kakhulu in my heart. Ndingumzukulwana kaMvangeli uRobson Madikiza osisinyanya sami endisidla ngaso phiyane sengele mahlangabeza komonde nozulu siqhubela ihle noma selilibi ngelengele. Ukhokho wami ngumaqoqo nakuya ezinqako emambobeni kutsolo apho siphuma khona. Ndi-proud ngesinyanya sami, ngiyazidla. Andingabona ababathi izinyanya zikho zayaphi qhathwa ngabelungu bene-ancestors zabo. Matthew chapter 4 ngumnombo genealogy ancestors sinazo nathi but azinqula. uRobson Evangelist Madikiza uzalwa nguMadikiza maqoqo. Njengoba singoMadikiza ayofana igama bemeka singomaqoqo ifani yethu but kwathatha igama sabizwa ngalo. I am proud of that man osifunde ukuthandaza. Njengoba siyifemile ukuthandaza wayengafumani bantwana kwathi ayibona ziyambhedela wathi Thixo thatha yonke imfuyo enabafazi abathathu. Ndikudlokugqibela mna endala mamxesile ephakathi kumatenza encinane yasekhaya Madlamini sale mazizini mnombo wami mama wami uMambuyisi uMambongo Msondisa Makhosa. Ndiyathutha. I'm proud of my lineage. Andingomqhawe andinasinyanya sidemoni othi izinyanya lamademoni makahamba yotsha afe umoshe isintu. Ndimo khupha amademoni ebantwini. Ndimo hamba isikole apha e-Eastern Cape ekhupha amademoni. Zange ndakhupha izinyanya khupha amademoni because umuntu akathi akufa abe ngumoya omdaka. Idemoni ngumoya omdaka. Longizama Kristu nakuba ndilethe vele. Longizama Kristu alahlekile kwawo misconception. Usenza ukhadela before ukukhadela kodwa shintshala wamsebenzi. Cha umahluko ukunqula ngokungazi lo maxesha ke ngokungazi ngalawo. Wakusindiswa unikwa ulwazi ukuthi bakukhile. Kuthi uqhwetha izinto bayaxoka badibana nami bayaxoka mameza apha ku compound ibhodizini. I know Jonga, I don't master politics, but I know politics. I don't master politics. I know politics. I don't master science. I know science and technology. But it is left and yelanga esikolweni umoya oyingcwele my lecturer one for the college. No man can stand before me ingabhaptiswanga ngomoya oyingcwele. Never. Ungafunda amatheology wakho doctor if awubhaptiswanga ngomoya oyingcwele. Never speak to me this. Amen. Uzoyolika canal ngengqondo. Ayingqondo le muntu umoya. It means umoya. You cannot understand that is why unfikana dimqale qadeni enizokwethuka abangcwele. Lento ezakho unsikana eSwazini yenzekile. Same dream kansikana ngo-1836 uSomhlahlo waseSwazini waboniswa exactly okwabona manje nguNsikana. So iyangqina iBhayibheli eSwazini inze njengathi yajikela uSomhlahlo esebhedini ngo-1836. Zafika i-missionaries eSwazini ngo-1844 sekudala lento thini yathethwa. Abantu xa benganalwazi mabathule bavala umlomo sobaveza thina. Imangcwele nje somenya umuntu oxokayo yiza lento iphetheyo. Makadunyiswe umkhokheli ngalo mzekelo wakhe ungaswele
Bafana bathandekayo sivala amehlo ethu. Umpostile sethethe kakhulu uThixo emthethisa. Before ndithandaza ndihlalelwe into othi namhlanje make sibe nenhliziyo yokubulela. Singazithoma izandla zethu bathandekayo. Baba siyabulela Thixo wethu onamandla onke. Egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla onke, obunkosi bubutyebi. Thixo wethu onamandla onke, izinto ozithilileyo siyazibonga. Thixo wethu onamandla ngawo umpostile wakho wathetha Thixo izinto esingazivana nasemangandleni ethu zithethwa. Siyabulela Thixo wethu onamandla. Siza kuwe Thixo wethu engcwele ngenhliziyo ethi enkosi Thixo, enkosi Thixo wethu onamandla. Siyabulela Thixo wethu ongcwele besichabalala Thixo singazazi ezizinto uba zihamba kanjani. Kodwa namhlanje sichilele ngokucacile nongafihlisiyo. Siyabonga kakhulu sikunika nokudumo egameni lika Yesu waseNazaretha. Ndiyacela bangcwele sivule umlomo wethu sithandaze sibonge uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyabonga sonke ngokuthetha kwakho Thixo. Wathetha izinto Nkosi ezingathanga qatha engqondweni yomuntu. Siyabulela ngokusisikelela Thixo wethu onamandla onke ngompostile wakho. Thixo wethu engcwele kule ndawo sithe Nkosi kakhulu sizimba sityebile ngaphakathi kumuntu kwamoya. Sondlekile Thixo wami sizisa zonke isibongo sithe Nkosi Thixo wethu dala umahluko ebomini bethu ngale mfihlelo egameni lika Yesu. We thank you Lord. Amen. Shada lamangcwele kakhulu. Uba nekapa laba akumvuselelo engathi hayi kuyanetha. Le ayityabanga yachitha. Come tomorrow never more than you have had today. Umoya ngcwele akhona ngenayo. Ake sinele bangcwele lonto nathi uPhuthile. Lonto nje nayo